Akpɔ he ne míaƒe nukpɔlawo le Venyigba TV le dɔwɔƒe ke le míaƒe dɔwɔƒe mí eɖenɛ si ne míwɔna edɔ geɖewo. Nenye be wɔna kpeɖi aɖe le asiwò yi ke èdi be yeakpe mí tɔxɛ mía ava woƒe wedding, woƒe reception ɖe sia ɖe eya nye eku aza ɖo mía le ebe míava woƒe sɔli yi ke mía akɔ va wɔna geɖewoa, Venyigba TV le dɔwɔƒe mí le klalo yi ke mía akpe ɖe ŋutiwò. Ke le ŋu la mí le nu ƒoma mí ege ɖe asitsatsa nyawo ƒe akpa dzi. Eyi ke mí age ɖe asitsadɔwɔƒe, míakpɔ ale yi ke business wokɔ le edzi yim le eyi ke me Ghana dukɔ fifie le ƒe akpe ɖe kple bla eve vɔ eve ya ma enuwo me le sesem ɖe asisiwo ɖe wole vavam nudzraƒe ya ke fifi la mate ŋu aɖo akɔ gblɔ na wo be mí le Decent Marketing Limited le Sukakɔƒe. Ne èle ŋku ɖe woƒe billboard ŋuti akpɔe ɖe dzesi be nunɔamesi geɖewo abe laptop kpakple kaƒomɔ ɖe sia ɖe yi ke dim nèle, iPad, fans wo, home appliances wo kpakple Enu geɖewoa, enye nu yi ke ele teƒe yi ke fia be other electronics gadgets wo katã ele decent marketing links teƒe yi ke nye asitsadɔwɔƒe yi ke ne le sukɔkɔ ƒe nutsɔme ke le ʋenyigba ti nya ɖe ƒea mi adzagba yi ke mi age ɖe agbaxɔ me yi ke mi akpɔ ale yi ke enu tsɔkɔ le ʋenyigba ti nya ɖe dɔwɔƒe yi ke mi ale ŋku ɖe ɖoɖo ɖeka eve ŋuti titri le woƒe asitsatsa wɔnawo ƒe akpa dzi. Nenye be ège ɖe xɔ mea, àde dzesii be wɔna geɖewo le teƒe abe home appliance ƒe nuzazã ɖe sia ɖe ele bena kpakple etɔviwo kpɔ ge le teƒea. Nenema yi ke nenye be nye ƒe producer nate ŋu age ɖe eme nenye yi ke míakpɔ akpa ya, àde dzesii be 3D wallpaper hatsotso vovovo wole teƒe yi ke mese gɔme be cedi bla ene alo 40 Ghana cedis ye ko nye ʋuwo le wo dzramee. Ke ne eɖe dzesi hã, kpɔ ɖe dzesi be iron ƒomevi vovovowo wole teƒe ya kpakple Nesco ƒe home theatre system yi ke woazã ne mɔƒonyawo le akpa ma. Ke ne etso le teƒe ma, akpɔ ɖe dzesi be mɔƒomɔ bubuwo le teƒe ya abe fridge ye nye enu yi ke kpɔm míele le teƒe ya. Washing machine. Ye hã ele teƒe yi ke kaƒomɔ kpakple eƒe ŋutinu zazã geɖewo hã wole teƒe yi ke nàkpɔ aɖe dzesi phone battery kpakple eƒe wɔna bubu geɖewo le teƒe ya. Ke ne mí akpɔtɔ aganɔ ŋkuléle woƒe display wɔna ŋuti akpɔ phone hatsotso vovovowo ele teƒe ya, Tecno Pop 3, Pop 2F ele teƒe ya, Pop 5 Pro ele teƒe ya, Tecno Pop 5 ele teƒe ya, Spark 8 kpakple etɔvi mamlɛawo katã wole teƒe yi ke fia be le dɔwɔƒe ya alo Decent Marketing Limited a woƒo ke le enudzadzra vovovowo ƒe akpa dzi. Ke ne etso le teƒe ma, ate ŋu age ɖe watches vovovowo ƒe akpa dzi akpɔ smart watches hatsotso vovovowo le dɔwɔƒe ya ke le teƒe ya akpɔ HP laptop yi ke ƒe RAM alo read access memory is 8 gigabyte ke le ROM ƒe akpa dzia is 250 6 SSD kpakple eƒe processor AMD a yenye A6 dash 9220 Window a yenye 10 Pro nema yi ke nye ne ele ŋku le ŋutia i5 machine ye wònye eƒe asi le bɔbɔ yi ke nye 2700 Ghana cedis ke nye dzagba yi ke mi aɖo dze kpakple sista yi ke ne le counter dzi le teƒe yi ke ne le ɖoɖo wɔna gbɔ. Okay, madam ayiku mi do sanu kɔba ko ngba ti mo gbɔ fi. Yo, miawo. Mi be ate ŋu atso ne mi ade mia dzi kpakple so miate ŋu get woƒe voice for security reason mi ma alɔ be miaxɔ wò ŋkɔ le wɔna eƒe akpa dzi o. Mi be miabia le Decent Marketing Limited do nu ka wonye enu yi ke ŋuti dɔ mi wɔna titri nye be eva woƒe department o. Le Decent Marketing Limited a, mi dzrana phones, accessories, that ya nye earpiece, protector, charger kple nu ɖe sia ɖe keke ne hiã. Okay, mabia le asitsatsa ƒe wɔnawo ƒe akpa dzi ɖe, míaƒe clients wo wote ŋu vana alo wodona le ŋkeke me le agbɔsɔsɔ ba ale yi ke wonɔ ŋkeke yawo me va yia? Fifi le fia míagblɔ bea ale market yi because of high rate of dollar kple tɔwoa míkpɔna customer nenema labe ale wòle gbã ene. Míaƒe nu is it fixed alo mele fixed o? Prices and we talk about the price. Is it a fixed price or is not yet a fixed price? It's a fixed price though. Kana mo va wo kpɔtɔ na ga na de dzia? No biana. So did you reduce for them? No. Yeah. Ke nɔvi ma, how do they feel? Nenye be wova ko be nɔ is 100 cedis, ye be de dzi ne o ya xe 95, ya xe 90. Mekpɔe be ne mi wɔ nenema, is better be you lose the whole 100 cedis ah. Ema mataruwo. Eh, mataruwo. Sometimes I o feel na bad, na me feel na bad, but the thing is fixed price. So we don't need to change it. So when it comes to at the end of the day, do you feel happy of the sales you make or you don't feel happy? Sometimes we do feel happy, sometimes very bad. So when you feel bad, what comes to your mind? What plan do you have? Strategic plans that you have? Like to place it on social media for more customers. Okay, so I'm doing to Yeah. So I said that in general, if let's say Ebenezer TV, Amada Pomi Ike Ocho again, yeah, where you are Adra Job, will the person need to come down to Sogakope Diesel Marketing Limited? Yes, of course. The person must come down. How? We have numbers that you can call for directions. Okay. Yeah. And even if you want the location to show you, it's on Facebook especially. You are well recognized. Man, your be nama ye o send guy kenya a parcel product ke dimolo na me send kwa nama. Yeah, HBN I send a guy female or delivery, you know. So do you do home delivery and office? We do worldwide delivery. Yeah. Okay. What may be your last words? To me, what I'll say is we need more customers. And how the prices are going to, we want the government to just... But the prices are going high, so you'll be happy. Yeah, I'm selling products very high price. At first you may sell 800, now you'll be happy you are selling 1,000. Isn't that okay? It's quite okay, but there's advantages and disadvantages of it. So you are expecting government to reduce it, right? Yeah. To what percentage? Any percentage that will be okay for us. Okay, government want to reduce, but you say pay e-levy. Will you pay? That e-levy there, that one, I don't know anything about it, so I can't talk So much. If I'm buying food to, I'm paying e-levy. If I'm taking money out to, it's you're e-levy. still inside? I'm inside. So Thank you. Thank you for being inside. Let me open one of Madam, maybe attention media. Yeah, maybe attention media. Maybe the department, you Nigeria now. What do you say in your department? Abaya me sister Gloria, me bi na via la home. Me na phone so phone case so blender, anything accessories, you can come here for it. So maybe home appliances, so they are they quality, are they quantity, or how will you describe them? For everything is original.